Nyob zoo ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa, xov xwm tshaj tawm hnub no hais tias Mister Zhang Yiming tau yog tus neeg nplua nuj zeem ib nyob rau teb chaws Suav lawm no na. Ub, TikTok muaj zog tiag tiag na. Nej puas paub na, twb tsis tau xam cov pej xeem nyob lwm lub teb chaws, xam cov pej xeem nyob Amelikas tim peb nyob no nkaus xwb, peb kam muaj 170 lab tus pej xeem siv TikTok na nyob Amelikas teb na. Ces txhais tau hais tias tshaj li ntawm ib khawb neeg Amelikas ces lawv siv TikTok lawm. Amelikas yog 300 lab tus ne, puas yog? Es tam sim no 170 lab tus twb siv TikTok no ne. Ces tam sim no ces yog Mister Zhang no cia li yeej hlo kaim ua ib tug tib neeg nplua nuj thib ib nyob Suav teb na. Qhov thib ib yog qhov no. Qhov thib ob tuaj mus yog Donald Trump los mus tham hnub no los, nws tham hais tias kom tseem fwv Suav no pab los nrog lawv kev qhaim thiab mej qhov diaus na. Txhais tau li cas? Txhais tau hais tias kom TikTok yuav tsum muab ib feem lag luam ntawm TikTok muag rau Amelikas no los mas lub ntsiab ces hais kiag li ntawd na. Yog hais tias tseem fwv Suav pab hais qhov no thiab no ces Donald Trump yuav txo cov se yuav nce rau Suav ntawd kom qis zog. Ub, muaj zog tiag tiag kwv tij, nyob hauv lub ntiaj teb ntawd na. Es TikTok tsis muaj pes tsawg hnub lawm, yog hais tias TikTok tsis muab muag ib qho tawm rau Amelikas no ces tsis tau no lauj, Trump hais no yom puas yog? Ces kuv los kuv yeej xav tias kuv yog TikTok no ces kuv yuav tau hnyav siab lawm thiab. Vim rau qhov nyob hauv lub ntiaj teb ntawd na nej twb ntsia mus rau sab ntuj Asia ne, peb muaj tej lub zos Hmoob na, nej muab ua ci nplas lawm nom tswv khib dhau. Nom tswv yog kom nej muab ib nrab nom tswv no lauj ces muab xwb, luag yog nom tswv na puas yog? Ces tam sim no na lub npaum li xav TikTok no zoo li tseem kub tshaj cov npaum li xav roj, kub tshaj cov npaum li xav nyob rau tom Ukraine lawm thiab. Tod mas yog lawv yuav mus khawb chemical, lawv yuav mus khawb tooj khawb hlau khawb nyiaj khawb kub ntau ntau yam puas yog? Tiam sis tib lub TikTok tib daim application xwb lauj muaj zog kawg kiag, nqus tag nrho 170 lab tus pej xeem nyob Amelikas teb no mus rau hauv na. Tus mus ua lom zem los muaj, tus ua tas loov los muaj, tus mus khwv nyiaj los muaj, tus mus ua kom nws nrov los muaj, tus nrhiav tus hlub los muaj. Ua tag ib puas tsav yam, ua tsam no yog cov khoom TikTok nej pom no na yog nplua nuj lauj. Yeej tag nrho Suav cov nplua nuj ib txwm nplua nuj los lauj. Tib daim application, tib lub tswv yim xwb. Es kuv muab qhia nej li ntawd. Es npaum li no, kuv thiaj li muab tham hais tias peb Hmoob na, peb tsis toob kas cov neeg niaj hnub ua niam no pes tsawg na, kuv qhia rau nej na. Qhov peb toob kas tshaj plaws ces tib daim application Hmoob, tib daim platform Hmoob na, daim app Hmoob na, coj los united tag nrho cov Hmoob nyob hauv ntiaj teb no. Koj tib taum xwb Hmoob nyob qhov twg koj paub tag nrho. Cuag li peb nyob TikTok thiab Facebook peb toob kas platform os kwv tij neej tsa Hmoob na. Ntxiv mus ntawd, peb toob kas ib lub Bitcoin Hmoob na, ib lub nyiaj xa koos Hmoob na. Peb muab peb cov nyiaj mus hloov ua nyiaj xa koos rau lwm lub teb chaws rau lub no thaum twg lawv yuav kaw lawv kaw na. Koj yuav cas muaj zog? Sub ntiaj teb no peb coob tag npaum no peb 20 lab tus na, peb ua ib lub Bitcoin rau peb puas tau? Kuv hais rau nej tias tau na. Es av tsij mus ua, ib daim app xwb muaj zog npaum li no, tib lub token, tib lub nyiaj liam xwb na, muaj zog npaum li no. Peb Hmoob lub neej, yog peb yuav ua neej ces peb tau ntsia hom neeg no na. Es kuv muab tham li no, ua tsaug ntau, mam sib ntsib ib pliag.